Ini karena sering buat kerja, ininya tuh dol ini. Saya ini dia bautnya baut model cacing. Kita coba lihat nih, kita kendor nih. Lihat tuh, dia udah sering. Kita kendor ya. Kita coba ganti baut. Pakai ulir M berapa, M4 ini. Kalau kunci kepala 8. Ganti bautnya, ada ulirnya ini.
Coba kekuatan sekarang. Ini udah kenceng nih. Biasanya kalau buka paut beratnya sering kendor.